I hope nikahle, I hope niyaphila. Guys, namhlanje ndize ngendaba yebhizinesi singabantu abamnyama. Khona into esibethayo eyi-one kumele ndizame u-explain, ndizame ukwenza i-video be-short. Guys, you need to understand the word investing. Ma u-invest, you must know that zi-different indlela zo-investa. Ma i-fast investment yakho i-risk high, hamba kasinci i-investment yakho i-risk low. So thina black people into eyisibethe thina when it comes to ukwenza i-partnership, siye sizame ukwenza i-partnership to, let's say we are starting a business or we want to build something, sibe ne-goal eyi-one, sibe ne-mentality eyi-one. Ngala mzuzu sayidiscussayo but ekuhambeni kwexesha uye ubone uba umuntu let's say sithi okay we need 5,000. It's 5 of us, 5,000. So that 5,000 per month we're gonna make 25,000, 5 of us, and then that 25,000 we have to multiply it, make it 50,000, and then asistophanga ngalena sizobe siyikhupha i-5,000 because sizobe sisetile mos i-goal for how many months. Okay, we're gonna do this maybe for 12 months. So we're gonna pay sizokhupha i-5,000 for 12 months, and then eza 25,000 sizifumanayo per month siyathini, siyazithatha, siyazi-investa. I mean we reinvest the money we get every month to make more money. So iye into esibethe thina singakwazi ukwenza i-partnership as i-black people. Mase ndifake i-5,000 yam eyi-25,000 per month, and then mna ndiye ndifune profit ngoku, njani profit njani, then ndifake senze i-25,000. So asiyohlulela imali, mna ndifuna imali yam back, ndinengxaki. Guys, la mali uyikhuphayo for investment uyayincama, you must put that thing here. Kumele uyifake engqondweni yakho uba la mali uyikhuphayo every month uyayincama, uya-investa, call it investment. So awuzuthi wena, that means if ufuna ukwenza loo nto ngowuhambile wawuzenzela istokfela sakho, ezaa stokfela ke zikhona ke la group yestokfela. It's not an investment, it's just savings. There is investment stokvel, there is a savings stokvel. If you want to make more money or you want to start a business, let's say Tina, see group of 5 people. I want to start my barber shop. My friend want to start a food business, other one want to start a car wash, other one want to open a salon, omnye ufuna uthini ukwenza ntoni, bese ufuna ungena kwi-Uber. So thina sinayo zonke ezi mali. To buy a car is expensive for Uber, or buy a motorbike is too expensive. So thina yintoni esizayenza, siyadibana siyi-group ekuse guys, let's do this. Mna I want this money, I mean I want to start my own business. I want to start this business. I want to do this business. And then singagruphisana as a business sizi-own sonke. Yabo singagruphisana as a business sizi-own sonke, ibe zezethu. But wena uzoba inhloko kula business, lese wena uzoyicontrola la business. Yabo kuba i-idea yakho lese uzoyicontrola. But business yethu is the way to, it's the best way to generate more money. These dreams eziya zethu mase zihlangene eza profit zeza business sizozikhuphela into enkulu, then sithenga eyona nto enkulu ke ngoku. Maybe i-franchise ka-KFC with or i-franchise yaloo nto ithile, and then we'll make a more serious man now. Into eyisibethe thina singena kwezi group
nge-poverty. Uma ukhupha into, iingxaki zakho azingeni ndawo. Loo nto leyo awukwazi ukubuya back uthi iingxaki zam zithe. No, usowusenza into wayenza ngantoni? Kuba uncama, usithi ndiyancama, ndiyainvesta. Uinvesta kuncama, uyazincama ngokwesiXhosa, uyazincama, and then uzobe ufila ubuhlungu, uzosaparisha. So kumele usaparishile, and then ekugqibeleni imali ezobuya phayana. Yabona le nto ifana ne-example, le nto i-example yomculo. That is why ii-artists ezininzi they don't make it in music, because abayazi i-music business isebenza njani. I-music business isebenza kanje. Let's say now ngoku sireleasa ingoma ibe yi-hit, so wena uzobona ingoma yakho yenze maybe 1 million views on YouTube, kanti uYouTube uzokubhatale maybe 20,000, and then wena ufuna sokuclaima kwi-record label yakho, hayi mna ingoma yam ibi-hit, ibithandwa yiSouth Africa yonke, so yenza imali enga. Kanti le nto iyi-process le, uyakwazi ukhuphe ingoma ibe yi-hit this year, imali yakho uyoyitya after 2 years, because laa nto ithatha ixesha. Ezaa streams ooSpotify noo-Apple zonke ezaa platforms zizathatha ixesha ukugenerate ii-millions. Then that is why imali yakho uyifumane sekukudala. That is why abantu abanintsi bengakwazi ukulinda bekhawuleze bakompleyine bathi umusic awunamali. The same as i-business, as i-stokvel, is the same as it. If wena understanda into oyifunayo, unayo i-goal plan yoyenza, i-goal uyayiseta, but i-plan yoyapha izi-steps zokuya phaa nikuhambe nazo zonke. Once waskipha sayi-one khona into engazuyisebenzisa. So guys, iyasohlula thina laa nto, ndiyayibona, but that is why ndandike ndanayi-idea ebantwini ndathi, guys, before you start i-stokvel you need to call your people and train them, because right now sinane-mentality eyi-one, but when it comes to ixesha lihamba abantu bazobe bohluleka. But if uhleli nabantu abengqondo yabo itrainekileyo, abazaziyo bafuna ntoni, they gonna stick to your plan until ni-reach i-goal.